Tan nih, setan. Lalu sebelah kita kita. Nag-overflow aja motor na. Tempat motocross. Tadi na. Yan ang daan. Nigu. Ang daan, Nigu. Di na mga ngabiritan lata. Oh, lain na sila nyetor na may. Oh! Nay, namukatang kan samot na yun. Full tak throttle mo lang. Full throttle! Pulat! Yeah! Yeah, pulat-pulat ah! Sana all! Ano, nagsuyot eh.